Mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Lórí òye Yorùbá lónìí, a ó tún máa gbé ọ̀kan lára àwọn òwe Yorùbá yẹ̀wò. Òwe náà ló pa á báyìí pé a kì í ṣòrìṣà lójú ọ̀fọ́n, bó bá dalẹ̀ a máa tú pẹpẹ. Kówe náà jẹ́ ti gbogbo ẹ̀yin àgbà. Òwe ìmọ̀ràn mìíràn lèyí o, wípé gbogbo ohunkóhun tá a bá fẹ́ ṣe, gbogbo ohunkóhun tá a bá fẹ́ dáwọ́lé, ká máa rí wípé a jẹ́ kó di ẹ̀ṣẹ̀ tàbí ìkọsẹ̀ fún ẹlòmíràn. Ká máa mọ àsìkò tó yẹ ká ṣe nǹkan àti lójú àwọn èèyàn tó yẹ ká ṣe nǹkan. Ká máa mọ ẹni tí kò yẹ ká ṣe nǹkan lójú ẹ̀ o. Ká sì mọ ojú ẹni tó yẹ ká ti ṣe nǹkan. Ká má ṣe nǹkan lójú ẹni tí ó tú àṣírí, àbí ká má ṣe nǹkan lójú ẹni tí yóò wá rí bí ìdẹwò, yóò wá pàpà ní ìkọsẹ̀ nípasẹ̀ nǹkan tá a ṣe náà. Ẹ jẹ́ ká rọra ṣe. Òwe Yorùbá ẹ̀mí lèyí lónìí o. Mo kí gbogbo ọmọ káàárọ̀ òjíire wípé ẹ ṣé, ẹ kú bẹ́ẹ̀ ṣe ń tẹ́tí gbọ́ wa, tẹ́ ń wò wá. Àjọṣe wa ò ní bàjẹ́ o. Kò ní jù báyìí lọ ní tòní. Ó dìgbà kan ná. Ire o.